My people, no be small matter dey happen. Yes, before I go bring this particular video today, first of all, I really wan appreciate those of una wey be like say una appreciate wetin I dey do. Ah, I was so touched when I see some kind of comments. God bless you, because honestly, it takes a lot of, like, a whole lot of time to make content, you know. We just be like whistleblower. Most of the things wey we dey talk here, no be we talk am, na wetin people don talk, you understand? So our own na just to let people know wetin the person talk, and that's why it's very necessary for me not to, I no need to add my own. If I wan put my opinion, I dey always dey talk am say this na my own opinion. You get me? So guys, I really appreciate you. And I received one email. I really appreciate, you know. So somebody tell me say, "Ah, Warri girl, you don really change o." But at times before, you go just like, if you like somebody, you just take one side with the person. But right now, some of the content wey you dey make, no be so. You don dey try. You know, at times, na just continuous improvement na im matters for anything wey you dey do for life. Shey you dey get am? As even if na one person I go make video, people go complain say noise dey always dey where you take dey make video. I just wan clear this today. I get small pikin. I get small pikin. Shey you dey get am? So I no fit just say, okay, all the time I go come where people dey space. If you turn round, you'll see people dey train for this field wey I dey. You see am so? So na so e be. So anyway, guys, make I no bore una with this many things. So I appreciate una for my returning viewers, my subscribers, and those people wey dey come today. God bless you. I appreciate you for taking your time to come to my channel to see what I'm doing. God bless you. Without you, there will be no view on this channel, and I really appreciate you. Now, guys, make we dive into wetin carry us come today. Yes, so okay, so guys, as we still dey wait for the case between Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin and the Very Dark Man, guys, e get another video wey be like say Prophet Jeremiah e make some days ago, I think 2 days ago. I saw the video, but you know, I no fit make anything, you know, because of the way I really dey busy. So guys, I wan drop the video, make una watch this video today. I beg, anytime when you dey make comments, know say people dey watch this video. No just come dey, you know, make some kind comments wey be like say no be wetin person suppose even see. I go delete am. I don tell una before on my channel. So guys, now Prophet Jeremiah, for one of the video wey I don first post before, Prophet Jeremiah say, "So help me God, so help me God, so help me God." He say that one na wetin his spiritual father, Prophet T.B. Joshua, you know, senior Prophet T.B. Joshua, he talk say people go do things to you, just forget, you know. And at the end of the day, say, "So help me God, so help." And this has become Prophet Jeremiah's slogan of recent. And guys, I wan bring the video make una watch, because you see this particular video wey I wan watch. So this particular video, Prophet Jeremiah dey make illustration, you know. He talk say people go do things to you, there will always be war, but there will always be fight. But he no dey fear. As a prophet wey be, he don fight, he don engage in battles wey be like say he don pass this particular one. He don engage in battles, he don engage in fight, but so help me God, you know. Guys, you know, at times, if you always listen to what the media is saying, you go get sick heart. I tell you the truth o. Me wey I dey make video at times, you know why I decide to dey just concentrate on some kind video? I know the reason. I know the reason. So guys, as I dey talk so, this na particular video wey Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin e make. I no know whether make I download the video, share am with una, abi make I just hold am for hand like this, make una dey watch. I no know. But anyway, guys, I like am for one thing o. E no dey come after video wey you make on behalf of our sister. Dey make Prophet Jeremiah video. I go tell you, na one of the person wey be like say e go see your video, your content wey you dey make, Prophet Jeremiah go waka pass. E no come say, "Okay, because you make video about me, make I come strike your video or your channel." E no dey do that thing. Na one thing wey I like about am. Shey you dey get am so? So guys, anyway, I go like make una first watch the video, then I go bring the comments. I, Takpate, we have seen war. We have seen fights. We have seen misunderstanding. We have also seen internet blackmail. We have seen blackmail. We have seen misunderstanding. I don't pray for misunderstanding. I, Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin, never pray for war. I don't pray for what is called internet crisis. But one thing I want to let you know, any man that who builds wall, we are not afraid of war. We are not afraid of blackmails. We are not afraid of fights. We are not afraid of confusion. I have seen confusions. I have seen blackmails. We are not afraid of fights. We experience blackmails. So, one thing I believe, so help me God. So help me God. So help me God. We are not afraid to fight. Allow the sleeping lion sleep or lies. Allow the sleeping lion lies. Because I don't pray for those things. Shey una don watch the video? Una dey pray for my channel o. All this video wey I dey bring come so, before one day now, you come talk wetin dem no like, dem just say make you comot the video. Na the risk wey dey inside be that. But I know say ever since I dey make video, I dey talk am, Prophet Jeremiah never come. He say he see the video, he dey see the video, he never come one day say, "Abeg, make you no do video about me again." So guys, but make I just bring some of the comments wey our online in-law, how they react to this particular video. You know say people dey always talk, shey you get am? People talk say, "How Prophet Jeremiah followers dem still dey sit down for church?" Person go just talk, you sit down for church. Guys, make I tell you something. Nobody wey dey perfect for this life. Even me as I dey like this, I no dey perfect. If you see my imperfection, you go say, "Worry girl, all this one you dey talk so, na so e come still be." Na so e be for life. Nobody dey perfect. Shey you dey get am so? But when you do some kind things wey people no expect, as a man of God, you will be persecuted. Here, you will be persecuted, like double persecution na you go get. But if I be man of, like, if I dey this kind of situation, I will not even be replying to a lot of people. You know, just look unto Jesus, the author and the finisher of your faith. Look unto am. Press, how they call am? Press towards the marks of the high calling of Jesus in your life. Press towards to reach your goals. You know, just need to press. You don't need to listen to what people are saying. People must surely talk. Na normal thing o. So guys, make I just read the comments. Una no vex o. Na here I fit take dey make my talk, my aproko. Shey you get am? Na here I fit take dey talk my own o. So una don watch the video. So me just wan give una how our online in-law dey react to am. The same way una go react to this video now, say, "Worry girl, na wa for you o." Na so I see dey. So with all of this that is still happening, a lot of people, they still beat their chest, say they love Prophet Jeremiah, no matter anything wey you talk, na on your pocket. So this one say, "You are a great," na there it start. Okay, this one say, I no wan write many o. Okay, this one say, "Hallelujah, amen. We are not afraid of war, 'cause the mighty man of war will fight for us in Jesus' name." Another one say, "It shall be well with you, brother and sister, through the Lord God of army of Israel, the God of senior prophet Jeremiah Omoto Fufeyin, the Owomowomo God, the God of the host in Christ Land Deliverance Ministry." Worry. Amen, amen, and I receive. Na so they just talk am o. You know say me, if I dey bring call, I dey bring gbagbos, I still dey bring the better one. Another one say, "You are a very great man. You are a great man, daddy, for real. For everybody, I respect you, sir. I greet you, sir. May God bless you. Continue to bless you and your family." So, guys, make we go the woto woto side of the comment wey go make people come talk now say, "Worry girl, na only this comment na you see." I dey see o, the one wey be like say my eye see, now I dey talk, my mouth go come talk o. Shey you dey get am? So make I just bring some of the comments. Another one say, "A man with the heart of gold keep soaring like an eagle. Who God has blessed, no man can curse. Ha ha ha, bad belle and enemies of progress, people everywhere. When Papa J was suffering, they did not come out and fabricate stories." So, another person, he say the guy no even get words to give talking, as if he keep talking as if he is being pushed or forced to become a prophet. Before I continue, before you start dey laugh, abeg, if you wan see all this comment, go Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin page for Facebook. If you click the video wey say "We are not afraid," you go see all these comments, so that you no talk say because Worry girl no put am for her screen today. See am, Warri girl no put am for screen today. Mean say she dey lie o. Na lie o. Na Saturday. Many people wey dey here, dem don know say most of my video wey I dey do, 90, 99, I dey tell you the way e be. Shey you get am? He say the best content creator pastor so far. Hey, hey, na Prophet Jeremiah na dey tell this one. E don red o. Hey, this one say na con artist you be, thief with Bible. Hey, no na. If I quick see that comment, I for not even read am sef. Another one say, but you are not Idaboski Bahose, who is war himself, liquid metal. I dey even fear to read one wey dey here o. So another one say, sir, are you talking to media or your congregation? Another one say, the thing funny, abeg. Are you talking to media or congregation? Make we understand. You know when Jesus Christ dey address people for Bible, dem dey always tell us the set of people wey dey address. Shey you dey get am? So this one ask now say, who you dey address? Na media abi na your church members? Let us know, or believers all together. So I'm trying to understand the species of human being sitting in this auditorium listening to this character. Abi na ordinary images I dey see on chairs like this? My people, the comment dem plenty o, dem plenty. The gbas gbos own I no go fit o. Some gbas gbos no be wetin dem dey bring come o. So say somebody talk say the people wey sit down there, na be say, oh, womo womo dey do better jazzy jazz dey work. I no know wetin una think o. Let us. For me, I dey like the gbas gbos own o. Somebody even talk say, ah, make VDM see this kind video wey you make now, e dey come for you. Guys, I no know wetin una think o. If you wan read more comment, I don tell you where you go see the video. Run go there, go check under the video, you go see wetin happen. I go see una for my next video. So for this my hair, na Warri girl na im make this hair by herself. Una know say I be hairstylist sha. Na me dey style myself. Ehen. I go see una for my next video. No forget to like and subscribe to my channel. Na Warri girl dey talk. Una bye bye.